Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cangcingnya Babe, ketemu lagi nih sama saya nih Abdurrahman. Kali ini nih ayah kedatangan tamu Sinar Agung. Si Babe itu pokoknya keren abis Babe dah. Dani. Babe Dani itu. Katanya Iya. Babe Dani itu malang melintang udah hampir 18 tahun tuh di dunia ondel-ondel. Sampai dia punya nih yang namanya sanggar Sinar Agung. Kita balikin lagi Sinar Agung. Kita balikin lagi Sinar Agung. Tuh, nah ini nih. Sini masuk ke Kalau kamera. kita bilang Nah. bontot bukan bontot karena ada janur bon kelapa. Ada janur. Iya. Hampir beda-beda mirip lah dikit nah. Nih Bang, ayah mau tanya. Ayah kan udah lama nih di dunia ondel-ondel. Abang ini kan sebagai satu tim atau satu kru Sinar Agung ya. Babe Abang. Kali ini kan mungkin Babe Abang ada di belakang layar lah. Iya, benar. Kita nggak tahu. Nih, gimana Bang? Di Sinar Agung Abang tuh udah gimana? Ada enak nggak atau gimana tuh Bang? Gimana? Suka dukanya. Suka duka mah udah top aja udah. Top aja Top tuh. aja. Wah, mantep Susah tuh. seneng barangnya di jalan. Susah Oke. seneng di jalan tetep tuh. Suka dukanya gimana sih Bang? Apa perasaan gimana ketika Abang nih bawa ondel-ondel ini? Perasaannya gimana sih ondel-ondel ini? Kalau kita angkat Wah, berat, Pak. berat juga. Oh. Ya intinya suka dukanya ya alhamdulillah dijalanin aja ya. Nah, ya itu pokoknya Sinar Agung itu di kedepannya Bang ya makin mantep, makin jaya. Makin Nah, jaya. itu. Alhamdulillah Aja. ya sukses selalu. Sinar Agung ini. Gemeter dan. Enggak lah. Iya tuh. Dekat, Maklum lah, itu komentar fannya banyak ini. Ya. Oke. Nah, Sinar Agung ini cangcingnya Babe, alhamdulillah udah 18 tahun ini menjalani kontennya ondel-ondel. Bukan konten emang apa namanya? Collab. Collab. Keren banget dah, collab namanya tuh. Oke. Kali ini dia nih nggak disengaja nyasar kalau orang kata nyari jalan. Di sono di blok, Iya. di sini di blok. Nggak tahu-taunya mampir nih itu Rahman Channel. Alhamdulillah udah didatengin tuh. Pokoknya kita suguh, ya suguh yang ada di suguh. Ya udut ya ora udut, ya orang makan ya enek. Kalau kata gitu. Kagak ngerti, Pokoknya Pak Haji udah alhamdulillah. ngerti. Ya, Iya. air-air aja mah kita udah kasih dah. Kita apa-apain lah. Pokoknya enggak, tenang. Alhamdulillah Abang ini satu tim kru udah datang nih ke channel Abdurrahman Bang. Karena kita nih baru 2 tahun, kalau orang bilang mah baru berumur jagung. Nah, karena Abang ini udah 18 tahun, jagungnya nih kagak tumbuh-tumbuh. Ayo ketemu nih sama Sanggar Betawi Sinar Agung, pimpinan Babe Dani ya. Ini. Pimpinan Babe Dani Bang ya. Ternyata nih rupanya nih anaknya Bang. Iya. Dibilang bontot ya bukan bontot, dibilang kakek ya bontot juga. Namanya siapa Bang? Perkenalan Bang. Nama saya Dani. Oh Dani. Itu bapaknya Dani, anaknya Dani. Iya. Lemahnya siapa namanya? Oh ini emaknya. Yang bulu matanya lentik tuh. Iya, iyalah. Mendemen banget kalau ini mah. Iya.